Indlovukazi Mhlekazi seyemukele umholi welibandla lemaNazaretha lelatiwa ngelibandla lakaShembe uNyazi lweZulu esigodlweni eBuhleni. Lokhu kulandzela kufika kwelunyazi lwezulu kuleli ngalesibili. Indlovu yemhlaba emukele lomholi wemaNazaretha isingetfwe bantfwabenkhosi. Ngemuva kwemalanga lamabili efikile eveni leSwatini, umholi welibandla lemaNazaretha uNyazi lweZulu uvuzele indlovukazi Mhlekazi esigodlweni eBuhleni eNhlanahoho. Lo mholi lothandwa aphindze alandzelwe tigidzigidzi tebantfu liningi labo lokungemalunga elibandla lemaNazaretha uvusele indlovu yemhlaba kulandzela kufika kwakhe kuleli ngalesibili. Indlovu yemhlaba yemukele lunyazi ngetandla letithokomele. Ngenhlaba eminyakeni lophelile lunyazi lwezulu lahola umthandazo lwathatha emaviki lamatsatfu kuleli. Lunyazi nembala ngesikhathi luvusela indlovu yemhlaba belusingathwe ngumake wakalo kanye namake lolutalako. Bekujingeke kube nabafundisi balo libandla lemaNazaretha bakuleli nalabo labaqhamuka eNingizimu Afrika labasingathe lona lunyazi lwezulu. Kusingatha indlovu yemhlaba uma yemukela lunyazi lwezulu bebakhona nabantu abenkosi lekube ngumfana enkosi Mbuyisa nemfana enkosi Gcina. Kubhekeke ukuthi lo mholi welibandla lemaNazaretha abe seveni leSwatini emaviki lamabili. Luhla lwemisebenzi yakhe lufaka ekhatsi kumikisa umthandazo esigodlweni eLudzidzini nakuletinye tigodlo letahlukahlukene. Lobika kwetindzabeni ngisandile Makhanya nazwele Masuku esigodlweni eBuhleni. Liphini.